Eg skal siga frá, at av tí steypadystur er, so verður tað brotssparkkapping nú til at avgera dystin um steypið.